Sahabat sehat Panti Nirmala, penyakit bisa dengan mudah menginfeksi melalui udara. Tanpa sadar, bersin dan batuklah yang bisa menyebabkan virus penyakit. Oleh karena itu, jangan asal batuk dan bersin. Kenali beberapa etika yang harus dilakukan. Hal ini menjadi bentuk pencegahan penularan penyakit. Berikut adalah etika batuk atau bersin yang benar. Tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu atau sapu tangan atau lengan dalam baju Anda. Kebiasaan yang salah ketika batuk dan bersin adalah menutup dengan kedua telapak tangan. Hal ini dapat menyebabkan penularan penyakit melalui kontak dengan orang lain. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Tentunya dengan menerapkan 6 langkah cuci tangan. Gunakan masker saat sedang batuk atau terserang flu untuk menghindari penularan penyakit.